पाउजेद यमफम ओइबा मरुइबा पाउ खरा अपडेट तौजरी ISAC की मेंबर सिंगना CESO सिंगदा इंसिलोइदबनी ओजोय Constitutional Authority ओइरिबा स्पीकरना अरानबा तोरक मतमदा माकपो हाउसना लथोपा याबगी मतिक माय कॉन्स्टिट्यूशन न पीरे स्पीकरना सिंगबी सिंगी इंटरेस्ट सोप अमसुंग कॉन्स्टिट्यूशन की वांगबदा थबक तोरकपदा माकबो लक्तोंनदबा मथौ तौबगी मोहत्ता सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंगदेन चलगा इरांग थोंनदबा सिनबा चुमलोय आइना कांग्रेस तो सिंगबा औक्रम जोइना फंगदोखरे काउवा होइद्रोम लेकाय तलेबा माकी जुमदा पांगथोबा पावगी मिफम अमदा ओजोइना आइ कॉन्स्टिट्यूशन की अथॉरिटी ओइरिबा सिंगना कॉन्स्टिट्यूशन कांगलोन थोगारकलबदि मधुमक डेमोक्रेसी की ख्वाइदगी मराई चाइथरपगी खुदमनि अमदे लाइबक थीबरी मसिमुक मणिपुरदा हौजिक थोगले हिलेरियस कमिटी दा स्पीकर ना MLA खरा हापसिलबगी वाथोकना सिंगबी तम्मेगी मरकदा नौसिनदबा याबगी हुल्लाकपा अमदे कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी अतुना लौफम थोकपा थबगदु तौदबदगी सिंगी नत्रगना तमगी माइरोय लुपसिंग नत्रगना लुपसिंगी मरकदा नौसिनदबा अमदे अपनबगी सक्तम तकायरपा याबगी फिबम खरा उरकपासी लाइबक थीबने असिगुम्बा प्रॉब्लम सिंग असि वरोइसिन पुरकनबा कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी यामना लैरे मखोइना तौफम थोकपा थबकसिंग तौगदबनी कॉन्स्टिट्यूशन की मतोंगेना स्टेटता स्पीकर अमम लैगनी अदुगा स्पीकर खनगने असेंबली नत्रगना पार्लियामेंट मसा मसा की ओइबा रूल सिंग सेमजबा याय हाइना पल्ले असेंबली द तोखाइबा सेक्रेटरिएट अम लैगदबनी हाइबा वाफम हजी कॉन्स्टिट्यूशन की आर्टिकल 187 न पेरे स्पीकर ना सेप्टेंबर अमदे तंपा की MLA निपाल हिल एरियाज कमिटी दा जहोलकपा अदु कॉन्स्टिट्यूशन की मयुक्तानी अमदे लोगी वांगमदिनी सनबा यारोइदबा वाफमनी हाइबसी हाना फोंदोखिबा लैखरे मदुगी मतुंग तरकपदा सेप्टेंबर 3 हापसिनकिबा मेंबरसिंग अदुगी मेंबरसिंग अदु चनहंदना मेंबरशिप अदु चनहंदना थमकिबा अदु ऑर्डर अदु चनहंदना थमकिबा ऑर्डर अदुदी लैरी हाइबने मेंबरसिंग अदु हंदोकलगा चनहंदना थंबा हाइबसिदे स्पीकर की ऑर्डर अदु हिंगदुन लैरी हाइबने मखादना सेप्टेंबर 9 दा ऑर्डर अदु हंदोकले एंड से थोलके ऑर्डर हंदोकपगी खोंगथांग अदु लेंगा की मकेदिग असुंबा खोंगथांगनी अदु ऑर्डर अदु हंदोकपा मतमदा लैरिबा स्टेक होल्डर सिंगी अफब मरी अमा पुरकनदबा हंदोकपनी हाइबसिदे मरम चादे अमदि लोगी ओइबा वाफम नते ऑर्डर अदु कॉन्स्टिट्यूशन की कांगलोंदा यादबा लैबदगिनी आइना हाइरमबना फरिबने मधुना तदुना ऑर्डर थोकपदा पीरिबा मरम अदु लोगी थोंगना येंगलबदि मधुना तदुना ऑर्डर थोकपदा पीरिबा मरम अदु लोगी थोंगना येंगलबदि चनबा यारोइदबा वाफमने हिलेरियस कमिटी असी आर्टिकल 371 सी की मखादा सेमे लोइनर मसी की मखादा इंडिया की प्रेसिडेंट ऑर्डर अमा थोकलगा हिलेरियस कमिटी करमना सेंगबदगी हाइबदु मयक सिंगना पल्लिबने मतम अमदा कुमजा लिसिंग अमगा चापद हुंबुदरा ने थो अदवाइदा मणिपुर ईस्ट मणिपुर वेस्ट मणिपुर साउथ अमदे मणिपुर नॉर्थ अमदे सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट हाइना खाइदोलगा लेंगाक्लमबने मसी हिल एरियास हाइना वानतोक पिरमबने करिगुंबदा शेड्यूल एरिया असी मणिपुर दा एसी तरागा मपल लै presidential order aduda yauriba holy amadi party arbo wafam asida wafam asina kangpokpi ACS ne matama bada kangpokpi da kishore thafa karamba matamda makil areas committee ki member oikite maramde mag general population ki miyoi sine marmasina mag general pop marmasina mag committee da yauba yade magi matungda MLA zone karamba matamda hill areas committee ki chairman phawo oike तंबाकता लरिबा कॉन्स्टिट्यूशन सिंगदा सिंगमी अमना लेपलगा कारकबा मतमदा भाग एलियर्स कमिटी की मेंबर ओइबा यारोय मासे प्रेसिडेंशियल ऑर्डर अतुदा मयक सेंगना पल्लिबने स्पीकर अमन अरानबा तौबदा भाग पलौथोकपा याबगी अथॉरिटीज हाउस द पीरे स्पीकर अमन अरानबा तौबदा भाग पलौथोकपा याबगी अथॉरिटी हाउस द पीरे रेजोल्यूशन फॉर रिमूवल ऑफ द स्पीकर और डिप्यूटी स्पीकर आइबा प्रोविजन पीरिबने सिंगी बियाम किन तरे सोलकपदा ngaksengadaba kangbo हिल एरियास कमिटी की मेंबर सेंगने कॉन्स्टिट्यूशन ना यादव थबगम स्पीकर ना तौरप मतमदा करिगे मखोइना तुमिन लेगदोरिबनो मखोइदा पीरिबा मतिक मय करिगे तुमिन लेगदोरिबनो हंगे सोशल ऑर्गेनाइजेशन सिंगदा इंसिलगा बॉयकॉट स्ट्राइक तोहनबगी मोता मखोइना चोंगथोकलगा स्पीकर लक्थोनरबा हाउस द मोशन पुखटपा ngमद्रिबा करिगिनो करिगी मखोइना तुमिन लैसिलिबनो हंगे मखोइना रेजोल्यूशन अमा पुखलगा लक्थोकपा याय नत्रगना मांगना तौरिबदु चुमदे हाइना हाइबा याय आइगे सिंगी लमगी मियाम की इंटरेस्ट ngaknanaba leiriba हिल एरियास कमिटी की मेंबर सिनमा कोइदा कॉन्स्टिट्यूशन पीरिबा मतिक मयाय अदु सिनबगी महत्ता माइरोय सिंग सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंग देन सिलगा अखोय मसल मरकता नोंसिनदबा थौसेल चथबदि लाइबक थीबनी आइना लवी आइखे अमरोमदा स्पीकर ना पार्लियामेंटरी डेमोक्रेसी की कांगलोन अकाइबा थोगन गदा थबक तौरक मतमदा मांगना तौरिबा अरानबा अदु किदमक हाउस ना
disapprove tawdrabadi makhatana speaker waina leithaba haibasi chanade adomademak house na bhagna tawriba asoiba do house ki member singna disapprove tawrabadi makhatana speaker waina leiba yagane maram masina proof kanglup masili marakta nungsinatana basinbagi mahota hill areas committee ki custodian oiba chairman na makoida piriba right amadi privilege adu sinabag loina na makoigi mathau amadi lofom to pathau tanga do khangna thabak to honningi aige assembly secretariat na zu makoida tongan ba authority ama piriba do sinaraga hirmasi ningthina yangsin bagi tangai fadaba lei MLA singda application pisan bagi hak lei adubo madu yangsin bagi thabakti assembly secretary na tawgadabane rule na jari bra constitution na jari bra haibadu yengdana hektuma order thoksin ba yabra hangke maram jadana hena faba mari thamna na bagi order handokpani haibasdi maram jaba watli amadi basi lona yaba thabaka manate haina lawi aige magatarakpa atopa editorial gi kalam amadana speaker gi order handokhiba go to hill anisupa tangka boygor ge phirep handokani thajarono taraga mathoi chuba manipur legislative assembly gi tam gi aroi basarukta phamkhiba mifam dagi paraga telaba namit tara mangani rungi manungda khwaidigi ngakpa masung puari da lengdana lehurga da thaudo gari khak thokre thaudoga mana autonomous district council ADC bill 2021 puthokna hill areas committee SAC na laingak da recommend torpa amasung anisubana tampaki MLA mapal hill areas committee ki member oina absin bahai basane ADC ki anuba bill as Indian constitution ki article 371C ki manung do oibana manipur lekha na trakna state assembly hekta makhut thaba yade lebaga sigi akhang ahising tan hautragadi constitution da kaitharak bayai masigi sumatak da recommend torpa bill adu mani bill oibana manipur assembly na warep lauraga governor ascend hekta ma pirakani aibasu leite masi president of India jaguda babelni aibase mayamna loina bakhangnai masigi sumatak bill asigi saruk singda manipur ani thona thugai bi yaba kyamram yawi masima nambaram oraga international peace and social advancement app sana sing luf kya na bill asi house to photok pai yaroi pass to busu jaroi aiba kholau lauroke asumna tangdu laita da fibam ama lainari gi charak state asigi tampa ki MLA ni pan state asigi assembly segment ma pange MLA sing hill areas committee ki member hen bina speaker da serola mam tharake mahon tharakli ba serola do constitution ki article 371C ki marungda presidential order da jawba constituency ama sing ki saruk ma oibra natragana saruk khara sing jawragadi hill areas committee ki member oiba yai aibadu dane wafam da speaker na akhang haising tanar ba tungda tampa ki assembly segment ma pange MLA sing hill areas committee ki member oiri ain order tholake order da thokraba tungda singmi sinamba du bachaning tabi kholaw lawrake akhang hai kya amana speaker ki order du mangna thok pangamde speaker da power pide aina rakpa ga loina namadu de India ki president khaktana tawgadabani airake madugi matung tarakpa MLA ni pana tharakpa serol sing adusu withdraw tawnake MLA sin makoi ki application sing withdraw tawkhibadagi speaker na masana thoki border adu chanhandana thamke madudasu irang hanthabagi mamita khide laingak manungdi irang lakpadagi tampaki MLA Nepal Hill Areas Committee ki member ohenbagi thokiba order adu handokpagi serolama amuk thokre Singi civil society organization sing mairoi lup sing amasung political party sing housing lengana sing tam naksinanaba amasung singi lam chakuna da pamiyang da paikaleba go to hills ani joba tangka pangthok pasar yaroi amasung chief minister amadi speaker bo boycott tawre aina lakthong narakhe taraga ni thoisuba manipur legislative assembly gi mehul pangthok da matam naksilak labasida singi civil society organization sing na lehnga asigi mayokta level kok saraba BJP ki luching basing khanaraga tungda speaker na thoki board radu handokhi bani aina lawba sujai adu hauji go to hill pangthok handaba chief minister amasa speaker boycott to bagi phire pasi handokani haibagi thajaba leite masigi marui bambaram amanung dalai adoga mapan thongdana ADC anuba bill pothok te haina maral segane singmi singi punjirun phagathanaba power pu haibada mitai luching basina PBD haibasi singmi luching ba kharadi kholau oiba pami samna harabada tambak tele riba mitai singbo singmi sing mek to mata chupada lei habda sungchum chum da wo phomasi asumba malalaga chamjarba sing ki biam da hu sairi asumna hu saituna mitai sing da sawhallaba tungda mathang tamgi MLA oige khanba lu sing ba saba kayama thorakli makhoi si leibak asigi amadi state asigi yeknabni aina lawai da bagi maram leite hilarious committee da tampaki MLA mayam habjin bagi thokiba order hojiti handokre lengaksu manipur legislative assembly ki speaker so leibak miyam mamangda sang tare tawning tawba constitution khongkoinaba akhang haising ningthina tan haudabagi dagi chopanang bani hajarga so hilarious committee da tampaki MLA sing jawba yabagi lotuna thamripa lang adu di kai khrabane
somnatagi order adu handokle haiba khaki wafamni matu tarakpadadi India ki president bu yaurabasu asumbalik lam ama semba yabagi lambi am laire hariba wafam ase haujikti handokre wakalagli be MLA sing adusu speaker su makoi ki kongpam handokre haiba yare adu luri ba wafam amadi singmi sing na go to hill pangthok handaba se minister amasung speaker boycott tawbagi phire pandokle haiba wafam de CSO sing dagi lakani haiba thajade mata kasi da panjani ko wafam de singki lukharana political wing oina thamba kangbu da kodong chaba phangna ba sing buroi tamboroi sing nakpak tan halaga makoi ki pandam phangani khanba kangbu kharage thausil asi hek hongdrima ba kai manipur da apun bahai ba ohen bangam loi manipur sakot ba musung pun hingmina ba hona ba da makoi gumba kharan hu kamsil libasi thengada bani tambak dana lo ama sing dana lo ama san halaga apun ba manipur sakat po hoithokti harba pallasi hana jankhai ba ama changi haijanange atopa pau amadana Bengal maraki mikal da BJP na Mamata Banerjee ngi Priyanka Tirewal thatolagane BJP ki lusing ba kya baram na West Bengal ki September kontra da pangto kadar ba maraki mikal amada Bhawanipur da Mamata Banerjee ngi singnau aibada jara kidrabagi tungda party asinanga se Ogel Priyanka Tirewal ba minister odu ki mekta contest tawlagani ana phangdokre Hanagi Union Minister Babul Supriyo ki legal advisor amoiram ki Priyanka Tirewal da April May da Bengal da contest lauki adu Trinamool Congress merek ki khota maithi hauki madugi mamang da mahak lising ani tara banga da Kolkata Municipal Corporation da maithi ke Bengal le mikal matung de hingsa thora kiba kamari ener case da Kolkata High Court state kamar bai bayok da pattern searching adu ki manung da mahak kamane mahak Mamata Banerjee Nandigram dagi hana dagi maithi kre Minister ki chaukri adu kanna ba hausi mahak mikal asi thengnari bani assembly mikal sing adu ki matung da opposition workers sing ki mathakta Mamata ki party na sathake ba pinai onai ba amusung hinsa adu ki manum da constituency asige miyam da khangan bana magi thabang ni hana Priyanka Tirewal ki wafam paladuna pawge agency PTI na haike Mamata Banerjee ki manada na mahakti Bhawanipur da pokpani aina phangdoke state mikal da Trinamool Congress na chauna mai pa khiba ki matung ahomlak suboina se minister ki thabak pukhi ba Mamata Banerjee na mahaki awang ba phamadu lengdana thamdana ba Bhawanipur maraki mikal mai pa pamathau dai mikal ki phal sing October 3 da lauthokani Afghan की हानगी Vice President Amrullah Saleh की मनाउनुपा तालिबान हाटखरे अफगानिस्तान की हानगी Vice President ओरंबा अदुगा हाउसिंगना एंटी तालिबान ऑपोजिशन फोर्स की लीडर अमरुल्लाह सालेह की मनाउनुपा रुहुल्लाह अजीज तालिबान ना पांसर बहली लौसेलबा मतुंगदा कापतुना हाटखरे अफगानिस्तान की इरोइलोइबा प्रोविंस ओरबा पांसर की प्रोविंशियल सेंटर अजे तालिबान की लानमिसिन खुदुम चलबा मतुंगा तामथिन ओटनरेबा मतुंगदा हाटखेबनी आइना Magi mumunugi baikadiki phangdorakle Taliban ki information service alema rahana haikibada Rahul Saleh asi Panjshirda Taliban ka khuthongna bada hatkibani haire National Resistance Force asi Taliban ki bayokta lengkhat kiba Ahmad Masud Lusing bakangbu amane Taliban Panjshir ki provincial capital Bazarat asi lausin kharpasu makhata na lan thingna khigani haina phangdokibane Marakasida Afghan government da nupi mihutsin jaunur akanba protest satharabasu Taliban ki spokesperson Sheikh Zakarullah na haikibada nupi sin government asida minister oiba yaroi makoi da angang pokna nabagi damak tari nupi sin minister oiba haibasi puba thang bangam loida ba posak ama mangaksam da thambaga chamanai cabinet da nupi mathau tade haike panbajabadi sayulasi angan basarukta kabul da nupi sin sathagi ba protest amada coverage tawkiba Afghan ki journalist ani Taliban na farga tamthin ornai bagi thawdok laikhrabane Taliban ki ahan balengak sasan ki matam dadi nabi sing thabak tawba amasung laik laisu tambada athingba phawba thamkhibane adubo handaki Taliban ki government asida di nabi sing thabak tawba amadi university da mahima sing tamba haibase Islamic ki parameter manung do oigadabani haire Mikhal ga mari lainana miyoi ama harkhre Panchayat Mikhal da Bihar da politician mihut sing leptana chathare state dasi ki Baisali district politician party ama sogat pamiyoi amasung nomina khaptana harkhre Tawdogadu ahan batang ka chemical ki nomination filing toisin ki bagal loinana sagol sin meta thokibane laiketa pamiyo edugi mari pata sin mihat aduda Beles head Mokhia ki candidate oigeder ba Ahmad Chenai ana maral sigi laiketa pamiyo aduda maranupa Anutos Ras na haiki madude magi mayam ba gatro south panchayat ki candidate amagi campaign tawge laiketa ba Sutos Khunsa Singh da ithil piba ngamba bisa ngamba oibana lamba oigedoriba candidate aduna dongai kide magna mayam ba da ki handula campaign aduda hondara ba natragana Magalona campaign tauna bahara kibada mayam bana yakidabane atop pau amadaso ex minister signingai oiba mongda siramle
Uttar Pradesh Assembly Mikalda Bahalgarh District ki Safrauri constituency da BJP ki ticket da contest tau ki phana ki minister Atmaran Tomar Irai Namita Singh ne ibamong da mayum da siramle magi mangaksam da tawil am yelam ki amsum ha ki kar amsum phone thi ba phangkide UP ki hana ki minister asi Brizaul village da ki haurakibani mahak city ki Brizaul road leba jum da lairak pane senior police officer jing mapamadu da changchan ki ba ka loina investigation aukre forensic team amasung dog scout kausin ki senior police officer amana phangdorak pada hana ki minister adu makauri mi laka hat ki ba male irai nomit ke yukta tomar ki driver bezoi ma ki jum da laki amasung doorbell ring tauki maduda response phangide aroi content sing asiki maro ipa pau khara asiba pau dam jariba Manipur Local News YouTube channel amade Facebook page asedagi yangbiri bopona mapathaga jari channel asana tamda kanarabadi subscribe tawbi tribulation subscribe tawbi moloina like and share tawbi su kawe kana pramakpo amakhana thaga jari